Canlyniad cystadleuaeth cynllunio Cerdyn Nadolig 2021 Merched y Wawr. Yn gydradd gyfartal mae'r pedair canlynol: Grace Burt, Cangen Abertawe Gorllewin Morgannwg, Eiris Buckland, Cangen y Wyddgrug Glyn Maelor, Meinir Roberts, Cangen Llwyndyrys Dwyfor a Mary Davies, Cangen Llangadog Caerfyrddin. Eiris ydw i o Iwlo Green and yn hanu o Ddyffryn Clwyd yn wreiddiol. Dwi wedi byw yn yr ardal yma am 50 mlynedd wan, ardal Seisnig iawn. Dwi erioed wedi cystadlu a wneud cerdyn Nadolig o'r blaen a mae'n debyg na cyfnod clo sydd wedi wneud mi feddwl am wneud mwy o bethau faswn i'n meddwl am wneud fel arall. Dwi wedi gweu 3 set o ffigyrau y geni 'ma. Y set cyntaf wedi mynd i Ysgol Gynradd Iwlo Green. Oedd hwnnw'n rhan o gynllun Dorcas yr Eglwys Bresbyteraidd rhai blynyddoedd yn ôl. Mae yna ail set, sef yr un dwi wedi tynnu lun o, di mynd i Capel Iwlo Green. A mae'r trydydd set i lawr yng Nghaerdydd gan y ferch. A mae'r defaid bach yn y trydydd set wedi cael sawl trip yn mewn lori bach pan oedd Osian yn iau, llawer iau. A dyna ni. Dwi... Grace dw i, Cangen Abertawe. Dw i'n dwlu ar sgrifen gain. Ar gyfer y carden 'ma, dw i wedi creu wyddor wahanol a defnyddio lliwiau Nadoligaidd. Meinir ydw i, a dw i'n aelod o gangen Llwyndyrys, rhanbarth Dwyfor, a fi 'di'r llywydd ar hyn o bryd. Ges i wahoddiad i ymuno efo nhw pan symudon ni i'r ardal ar ôl cymryd ymddeoliad cynnar tua saith mlynedd yn ôl. Mi fydda i'n gwneud sawl math o grefft. Rydw i wedi bod yn gwau ers blynyddoedd, ond wedi dechrau crosio a gwnïo ar ôl ymddeol. Ers tua tair mlynedd bellach, fy hoff beth yw creu eitemau efo fy mheiriant brodio. Llynedd, mi benderfynes i uwchraddio'r meddalwedd ar y cyfrifiadur ar gyfer gwneud gwaith mwy cymhleth efo'r peiriant brodio. Roedd tipyn o waith dysgu arno, a gan fy mod yn berson sy'n dysgu ore wrth wneud rhywbeth i bwrpas, dyma benderfynu creu cerdyn Nadolig o ddim, gan ddefnyddio'r meddalwedd. Gwaith applique syml ymyl grai yw'r goeden, efo dotwaith edau arian metelig drosto. Gan fod yr enfys wedi dod yn symbol o obaith yn ystod y cyfnod yma, penderfynais rhoi bwa o sêr lliwiau'r enfys o gwmpas y goeden, a bod y seren ar y top yn adlewyrchu hynny hefyd. Mae'r cyfan wedi bwytho'n syth ar y garden.